Pw tas os. Pw tas os. Hnub no vas thib 23 lub 7 hli 2025. Ntawm no yog lub zos Tsua Txho, Tsua Txhua, lub zos Tsua Txho, Tsua Txhua na mas dej nyab npaum li no lawm cov liaj pem no ces yog liaj na, yog no liaj, dej muaj nyab tag nrho na. No yog peb txoj kev mus tim zos Tsua Txhua na, tsis Tsua Txho na. Peb txoj kev mus, peb txoj kev los tim zos zoo no xwb. Nej pom lab Yawm Saub npawb xov tooj no ces xa tuaj peb hu rau Yawm Saub kom Yawm Saub txhob coj dej loj los, dej nyab peb chaws tas. No yog txoj kev mus tim, peb txoj kev los tim zos lawm. Npaum li no lawm, tsheb mus tsis tau lawm. Tej no ces nrag liaj li nrag liaj no ces ua dej tas ua pas noom tas li. Kuv pawg xwb ne no. Kuv pawg no. Yuav lawm tas os. Ces tau ntuj qhua mam thauj no los. Ces tau ntuj qhua mam thauj no mus rau pem no mas yog. Tsis thaj na. Ntaus tas yog. Ib tug thaj ib tug tsis thaj no ces Hmoob Hmoob, ntuj ntuj. Xyoo no mas dej loj tiag tiag xyoo no. Peb zos ces zoo li no tas, ua dej tas. Peb txoj kev os, txoj kev mus tim zos ces zoo li no los. Haib tiag tiag li os xyoo no na. Dej nyab Vaj Vias, zos Vaj Vias, Vaj Vias, dej nyab tag, Vaj Vias ua dej.